Kadokave aphan adap peme kardom neli ahin pen nangpajir-iklo. Kardom, anpen te neli kachinghon, neli subscriber lapen akorte ingjir dan aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Anpen te pini nanglitum aphan labangso video neli nangvanpi lake Buragong hai irrigation labangso adim alongsi neli do, anpen te nanglitum aphan nangpaklangpi lake ladak laso Buragong hai, Buragong hai laso sluice gate irrigation adung ladak isi dhaba soso do. Labangso dhaba amen ke Sangtimili Dhaba pusi pu. Anpen te neli non labangso dhaba along dampo, nanglitum kopipi ason ma dak kelongji ason ahok nanglitum nangthek nangpo. Anpen te ladak nanglitum kecho kejun pen chenglok lahei ahormu do-i longponji, anpen te ladak dhaba along non neli dampo. Anpen te non labangso neli non dak do hedi, lake sluice gate lo, pu abang sluice gate lo. Sluice gate laso dak abang a-field dolo. Anpen te dothulang. Lapu nanglitum dhaba thekpon, non neli labangso dhaba along dampo he. Nanglang dun nanglitum. Anpen non laso adim a-place te uyu. Laso adim a-place khali mati di. Non ke neli do ke adap ko-an lo. 10 baje apor dolang non neli. 10 baje, baji 10 apor. Anpen non ke monit ave ladak. Ta mo arni kangsam malom te dak kejui atum vang-oji. Anpen monit dovek ke non laso a-place khali along hedi. Gari hi pasang het di ho. Anpen te lapu neli nung ta thekpon nong ke. Halatum ta bin kesanglo. Mane dak tomon kangsam do, kejui athai do. Anpen nanglitum ladak dhaba aso do, kopi ahormu nangtum kecho ason longponji ladak. Lang athe yo, lang tomon do. Lam pen arni kangsam ni nanglitum nangji hedi. Ladak arni kangsam vang hoi. Arni kangsam ni ladak nanglitum do mevik, ju mevik. Apor dam aphan ke dak ke mevik pakka lo. Nanglitum lake. Lake sluice gate yo. Sluice gate. Lang the-ong ma lang tholat. Nangli hang paklang lo ke di. Non neli damthu pu de. Nanglitum nanglang non neli paklang pu ke dhaba. A-dhaba amen ason lo. Sangtimili Dhaba. Laso dhaba along te han paklang nanglang. Anpen nanglitum nangji, nangji ne de. Arni kangsam apor nangji non. A-place location neli nangthan ma lake, Dokmoka pen kilometer 1 ason a-distance dolang nanglitum. Kilometer 1 ason distance dolang lapen nanglitum la Habe Rongphar arong pen pu opor side, opor side pu right side na tovar do labang ke la sidha abang te laso sluice gate nanglepo, anpen te laso sluice gate par te Mahamaya, pilo po Buragong hai so mondir nanglitum theklongpo. Buragong hai pen la Habe Rongphar arong adaksi laso sluice gate dolo. Anpen dak nanglitum dhaba do. Dhaba. Dhaba. Laso dhaba nanglitum puklang sesa jadi. Kopi ason ma nanglitum kecho yes. Finally yo. Sangtimili Dhaba nanglelo de neli non. Nanglitum aphan nangpaklang pu ladak. Non ke adap lang masi di. Mane hormu horta abang komson na. Ladak ke specially arni kangsam si nanglitum ani. Arni kangsam nanglitum kopi ason ma dak nanglitum kenai ason noi. Lasi nanglitum aphan non neli arlo paklang de. Anpen yo. Online payment ado yo. Online payment. Yo, online payment yo. PhonePe ma. Tangka nanglitum la. Yo, cash tangka jo ane chok. Nanglitum jongsi PhonePe do, Google Pay do dedi. Ladak mena facility do lap yo. Nanglitum hedi. Mane non ke adap lang mati di. Non baji 10 ne apor si dolang apotsi nanglitum hedi. Monit komsom, theklong komsom yo. Ladak na kesang athai lo. Lapu ta dothulang yo kesang athai lo. Anpen ta dukan arlo hedi neli nangpaklang vanthupo dei. Nanglitum ta non arni kangsam vang phitoi. Labangso dukan Sangtimili Dhaba along nanghumri noi. Lake. Non neli la dukan arlo si dolo yo. Chip do yo, angur chip, popcorn, lahei facility lo yana dolang. Ason kaprek neli nangpaklang vanthupo dei. Kopi arlo si na lake? La Habe Rongthung. Habe Rongthung di. Yo guys, so bawa de, non arni kangsam apor nanglitum. Yo. Oka kok. Oh. Yo, hanso yo lo yo. Amali bang kitun lo. Oka kok. Paklang thupo dei, nanglitum langnon yo. Lason akangsam hormu itum along ida ho. Dolang ta, adak varieties dolang ta. Yo. Lang akang, lang abong do-i, lapente, yo, lake kingfisher. Nangtum vang noi. Non la gorom do hedi. Lahei ahormu. Man chepangsam nangkok mati di. Nanglitum ta vang noi lahei ahormu. An pen te nanglitum dak hedi. Ok ta longji yo. Ok ahi tu dipin na. Khali lo ke yo, non ke yo. Yo. Non si bonai bomlang, armu bonai bomlang yo. Yo lata dolang pi ahormu ni yo. Dolang lata. Nangtum aphan arlo nangpaklang thrang di. La puna arlo room thulang, puna kitchen room lo. Puna ke han ketun, ok ketun, pini ahi kum na kitchen room lo. Puna ke nangtum aphan nangpaklang thrang lang pon thune. Kitchen room lo dei lake. Guys, tum kitchen room lo. Yo. Lake. Han tun bomlo non. Non arni asap aphan me ready bomlo. Non si han ketun kecheng chidana lang. Lasi di. Mo lo man nanglitum ya dason han ri dak nanglitum di. Kiphi ta longji, phak-ok kiphi longji, lapen vokak ok longji, phak-ok longji, lason varieties varieties ta nanglitum dak longji. Lasi nanglitum ta vang-ik tha. Sangtimli Dhaba lake place nanglitum aphan than po dei. Neli non a complex abang nelitum paklang yo. Customer atum vang bomlo yo. Pilo ponji ke nang ke? Ne, recharge nangtha, recharge. Kalang recharge nangtha. Nangtum ke? Recharge. Recharge. Oh. Bura kong hai pon tum ke? Oh. Nangmen koson lo? Hemantin Gwala. Di, chingki me di. Dak ta dukan dolang dei anta. Lake. Yo, dukan dolang dak ta yo. Chana do. Misol chana do, butma do, lapen te yo. Uti kup ta do. Di, ko-an ador lo lake? La uti kup ke ha? Oke. Sa kep di. Nangli ta di. Non arni angsam apor anju-ik tha ladak. Arni angsam ju nai non mang dak minute kom o mati di. Minute thek longle. Apotsi di, arni angsam te minute dubiji. Ang pen nangji itum heloving, heloving ami pen, ami ta vangji. An pen adim a place mesen ke ya. Nangli than paklang bujo. Lake langroi lo. An pen te dothulang. Ladak ta kesang adim. A place te oyo. Dak kiju adim pinang mati di. Tema apor padam nanglitum lason pini. Ini thangkam avi henten mati nanglitum vang-ik noi lake. Neli nanglitum aphan paklang ponpo. Neli ning ta place thik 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 lang ya. Langroi side lake. Lapu rat ke Bura Gohai Mondir ho lake. Bura Gohai Mondir nanglitum ta rilong thai Bura Gohai Mondir ke. Lasi place ke nanglitum nangthan aja. Ladak ke irrigation sluice gate. Tangte non finally nangtum aphan di angsong an ke adim nangpaklang ponpo dei. Nanglitum lang noi. Dak kesang adim lo. Lapen dak angsong dak arni angsam apor sang mi tumon vangve. An pen ne dothulang. Non neli ho angsong nangpaklang pon itum aphan. Ho dak kesang kedum mesen tumon vangve non neli ta arju po dak. Gorom ik mati di. Neli ta non arju po lake karjulo. Ho dak tumon chidu dampo. Dak si kecho hormu chevanpo, dopo, apor padampo. Nanglang dun-ik dei nanglitum ta ho. Neli arju eli ya. Yo. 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 Lang thivik thivik an. Lang thivik an bo. Non lang ke thothu lo mata. Nito thothu sa. Oh, kalang di. Lang ke tu obat ke. Oh. Kalang dei. Oh, kalang. Yo. Theklong lo lang thivik an yo. Athak ma lang thivik. Lang. Kalang yo. Lang the masi di lang ma chu chu vik lo. Kalang di. Hapa ma kethok ke? Hap ni na, hari silap ada luna nang tak. Kalang di. Obat de hinu lo pute. Oh, lason lang di. Net gat ke dotum lo. Kalang di, nanglitum ke dak. Kalang, kalang. Kelang atum lo kalang di. Na ko jam nang helo pa jam. Kalang, kalang. Elam ni, jangan lang pinang ko. Oh. Kita palang di bang. Kalang, kalang. Nang ni ben ki bang lo. Kalang. Kalang sa. Oh. Nangli hem mana ni? Dayor senya kam na ko. Oh. Men terong. Oh. Kalang di. Kalang. Oh. Pini lom si lang si chot pilo la. Aphrang dolo. Kalang di. Pating kalang, lom pen, lom nang sili. Asa abjang. Kalang di. Ko. Oh, kalang. Nanglitum ta lang lake. Lang thi suli yo. Lapu nat abang ke neli paklang mundur po puga. Puga thak lo dei. Thak lo sa. Puga thak lo. Ladak hedi non tomon vangvik lo yo. Non tomon vang oke di. Sa. Kolang dei. To, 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 thui tha. Oh, kolang, kolang dei. Oh, kalang, kalang, kalang. Kalang, kalang, kalang. Oh. Kalang, kalang. Mesen lo. Lasi di, lang thivik an. Lang thivik si non ladak kopilo irrigation non ladak, kopilo pu dam atum ho ladak, master lo te di. Non laso sar pada mi. Lang si ke parpik masi di lang thobom na da. Ni hap hini ni hap thom na lang tho ta le non. Lasi non aru thothu bom lang ta. Saman de tuta thota thota. Oh, ta, ta. Kalang, kalang. Vang tha nanglitum nangji tha jo. Lason la, hi ke kangni di ma dolam ta jo. Non ni ke dak ingni po jo. Ya, kalang ke di. Dak pen di jo lang, non ni lang atum non mati. Sam tok tum isu di. An pen nanglitum nangvang tha. Neli pini bangso video ke la-an pini nang monai thek-oi det hedi. A video abang lasi mai chotlo. An pen te neli pen pini video lasi kangton nanglitum aphan tame dome thakme. Lapen te pini video la-an avelo, kardom. Mo ami kaprek ketong thubom nanglitum si neli ta video than apatang yan bor-i pon bompo. An pen nanglitum la neli video lapen te neli channel nang subscribe iknoi, an pen te neli tame nanglitum aphan laso la-an sose video nai aphan mesen mesen video nai aphan neli na bor-ipo, kardom, dome thakme.